obviously annual PNB Special Economic Development Package abona to inai tam buhai karjak tongkho ke katal hapang khamani yagulo boy meeting na kasang pai kita tam kok la mong khang kara koklam ka to obviously tam nai ronde sini je school cholo jamona upgrade thanyani ke school no tebo chukti sanani hostel lok tangwe tongkate tangnani ke school te tangna tongkha tangnani kamu logi tebo sing sini borongni hamgai bagai lecture mane sini multi-purpose storage building dutala tongmano tintala khaji ni proposal lekha kamu logi video kaisa computer tailoring te nok dislak ni kaisa tusilung sini salka midal dinaro abo agino tongo tahna abo tabo bukru bahike khaine ga abrok salaikya kate kaisa ke jitabo khumulung je Wabelu Education Center ba yakam abo no tahnai aro gari mechanics ba mobile repairing ama hairok no tabo khajaknai khana ektawo mondi soh visit thanai je aroni tongmani simborok bosoro 15 জন fan 100 জন fan 200 জন fan simborok sammanai akam choli khangke abo tahnai kahamungthung rang thong hamthung nuboni yagulo salaikya je sini je borok abo tamtamo karjak tongkho abon taisa sing nayei sini borokni mana tongmani tangi jai thani age sajakba bosijakba gabna tau nai nei sing tau khainai kauma haikeno je karjak objak abon khani bagi kata gasaro ni bumung pososi lagri age tiara yo sini borokni annual TNB package ni je aro museum khajakoni bumung rok sijaiga seitung nei mujo khlaising laikhata je bumung rok tik tik tongtung kamu loge sini borokni chamung khlaino kaisa hostel logo ubrogo bortiap chubanai simborka hangama porthing sudah sini NB package ni aro simnya alkazaga wang phang tekne sing salakya Dilliwa celani 100 berani 100 Shillongo hangka agi khaijege pu asuk bo sarkar thangka kono jaga paijak kri bara mang chuli jongrang gatau kha jaga paini thingkha paisinai isu building kasinai sinaro ba abo haino now ne package na rang bai apa to sini package ni phano abo sasuk lai khata abo sin borok ka hamung theng hanya ga abo sarabo tong khanga saka amai porinani khetra bo gangke bising bigra phaimi haka sing oro bo borok tau ha jaga nai painai college porinai college poria phano hostel tongmanai jat yang abo nyawar ka hetongo buinar bara bor alga jaga nai amai painai je private school phanangkha sina phanka kaham ke school sorne bagai nang haga borok nangmani mani rok chobanai amai ke kok sala jakata bokita masaka মন্ত্রী দে মন্ত্রী সাকা আং তংসাক আনি সরকার তংসাক আনি যে তমরও নাইনাই গে শুধু NBC মিয়া তাও যে সালাইজাক মতে ন তাও সং নাইনাই মিয়া লাই থাঙ্গা মিটিং ও হাজাকা ভমন পয়েন আরো বাহাইনো থাঙ্গै চাই থান তাম তাম নাং তাও টিকেন রক সিজাক তমনি বা আবনো নর নাখা নাই রিফিদি টাইম টু টাইম তাও নর আবনো কাছে কাছে নহরনাই নর খাই ইরদি লিস